បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទ Channel សំចម្រើនជាបន្តតតងជាមួយនឹង Microsoft Office PowerPoint 2010ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកចំណុចមួយបន្ទាប់ពីការធ្វើពីវីដេអូមេរៀនមុននិយាយពីការ insert វីដេអូចូលទៅក្នុង PowerPoint វីដេអូជាលក្ខណៈតាម file តាម YouTube ហើយពេលនេះខ្ញុំលើកយកចំណុចមួយគឺ How to insert audio អញ្ចឹងតតងជាមួយនឹងការ insertសំឡេងឬក៏ clip អីផ្សេងផ្សេងចូលនៅក្នុងនោះមាន3ចំណុចទី1 from file ទី2តាម clip art ទី3តាម record អញ្ចឹងយើងអាច follow តាម3ចំណុចនេះហើយនឹងការ edit របស់វាបាទអញ្ចឹងដើម្បី insert យើងចូលទៅក្នុង insert រួចយក audio នេះជ្រើសរើស from file ហើយclip art audio ចូលទៅក្នុង clip art audio មុននេះមានបើមានជា clip art យើងអាចរកបានឬក៏យើងវាយពាក្យផ្សេងផ្សេង office មើលមានទេអត់មានទេមានតែ audio បាញ់មិញបាទ office glow មាន glow មានអីផ្សេងផ្សេងបន្តែមានជា audio ទៅប្រភេទជា audio file go អញ្ចឹងមានតែ telephone មានតែ telephone បាទសំឡេងជា audio telephone បាទជា telephone ដែលយើងគិតថាយើងអាចនេះបានយកមកដាក់បាននៅក្នុងហ្នឹងតែមួយទៀតបើសិនជាលោកអ្នកចង់យកវីដេអូខាងក្រៅអាចយកតាមជាលក្ខណៈ audio from file ជាមួយនឹង record audio អញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅដល់audio from file ខ្ញុំបង្ហាញលោកអ្នកពីរបៀបនៃការធ្វើទៅលើ record audio សិនអញ្ចឹងតើតើយក record audio ចុចចូលក្នុងត្រង់ចំណុច insert ហើយចូលមក audio ហើយ record audio នេះត្រង់ចំណុច record audio នេះយើងអាចរៀបចំជាលក្ខណៈមានไมโครโฟนបើសិនជាលោកអ្នកមានไมโครโฟนហើយរៀបចំអីហើយឬក៏คอมพิวเตอร์លោកអ្នកឬក៏ laptop អាចមានមិចមានไมโครโฟนស្រាប់អញ្ចឹងយើងចុចទៅលើពាក្យថា record អញ្ចឹងយើង record មក record តាមនឹងរហូតតាមអ្វីដែលយើងចង់បានហើយរួចចុចត្រង់ចំណុចនេះដើម្បី stop បាទចង់ stop យើងអាច play បាទនេះជាសំឡេងខ្ញុំមិញចប់បន្ទាប់ពីនោះយើងអាច save បានតែ record ding រួចចុច ok នេះបាទបន្ទាប់ពីនោះយើងបាន2 file ដែលគិតថាអាចយកមកដាក់បានទី1ជា clip art ទី2ជា record ទី3ជាលក្ខណៈ from file from file លោកអ្នកបើមានជាសំឡេងហើយក៏ល្អដែរតែបើសិនជាមិនទាន់មានលោកអ្នកចង់យកពីក្នុង YouTube យកពីក្នុង PowerPoint ឬក៏យកពីក្នុងអីផ្សេងលោកអ្នកចូលទៅក្នុងនឹងមកចូលទៅក្នុង YouTube បាទមើលជា video បាទហើយមានជាសំឡេងមានជាអីមកនេះត្រង់ហ្នឹងចូល YouTube មក right click copy URL video URL ហើយ convert ជា mp3 ឬអ្នកចូលទៅក្នុងនេះ mp3 converter.net ចូលទៅក្នុងហ្នឹងមកនេះផ្លាច់វាជាទូទៅអាចំណុចគុណវិបត្តិរបស់ mp3 converter.net នេះនៅពេលនេះវាជាទីឲ្យយើងចុចពីរបីដងព្រោះវារកបានវាជា website មួយដែលដាក់ឲ្យយើង free ដើម្បី convert ប៉ុន្តែវាបានតាមរយៈពាណិជ្ជកម្មនៅពេលដែលយើងចុចទៅវាចូលទៅក្នុងពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចុចនេះហើយ convert ប្រភេទជា mp3 ប្រភេទជា128 kilobyte អញ្ចឹងយកហ្នឹងមកចុច start ឬក៏ចូលទៅក្នុងនេះក៏បាន link នេះ start មកមាន2ណា2 3ច្រើនណាមានតកតងជាមួយនឹង website ដែលអាច convert ពីក្នុង YouTube ឬក៏ពីក្នុងកម្មវិធីអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបើប្រភេទដែលយើង download ជា HD ណា HD MP4 ជា HD ឯ720ហ្នឹងនេះឬក៏ MP4 ឬក៏ 3G ឬក៏អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងខ្នាតរបស់វា 3G 114 3GP នេះ2 240ហើយ
vẹp ấm là này bay học cốt ấy MP4 thầm mà đá bay học cốt đài phần đài bờ về về download chế phần HD chỉ MP4 chẳng phần rồi chặt phần rồi thầy hay MP3 về chẳng này chỉ HD chắc cho trong cái nội năng máu bàn thấy viên năng ô tô tịnh đa trong nhầm nội ní và như thế này MP3 converting please wait bên này ai dừng rồi chạm error ba chẳng mạch ra không năng tế down đi với you want to download yeah ai dừng download cho chờ nè này download chữ e nè nó về chẳng ai chả là năng file bỏ free ba file bỏ free chẳng ai đồng tiết cho download tam converter MP3 converter giờ con converter to MP3 YouTube converter to MP3 giờ converter to MP3 này mọi người này các bạn online converter các bạn này rất là chọn đi các bạn và âm bị sri đã cho start anh ấy prà để nhầm chỉ dùng prà những cái cứ prà này để lo những cái rong chạm về bàn rồi phi rồi mà để bây giờ cho dùng download bàn này nè đập bị mệt đấy cho download nghĩ luôn vận tải bây giờ cho trả ơn cho website từ từ bây giờ trả rupee phải load mà nhẹ nhàng trả ơn này ai ai chọn cho mê rồi phong tạm giả website nữa ai chẳng hay mang nhầm ập chẳng prà vận tải về nghĩ sử dụng cả download do mà prà và đào san tích tôi giả đấy bởi luôn nè prà gì chân trái và gặp chuyện miền bảy hà theo thông cho mình rằng website vừa pop up là hồn là mà là hồn chẳng anh đi ở dương continue của tờ ba dương ai prà này có bán prà mới đi có bán ba P website để lỏ, hay website này có bán đấy. Phần tài nghi xua thì mình học MP4, HD, HD MP3 mấy tài chân MP3 chẳng chỉ tu tới lượng nẹp ra này màu và ban xâm lý năng hai này đọc mê chiến dù tịnh và rộng chấm này how to format table ok cho tự nhiên nâng rồi hát cho insert from file cho tự nhiên download how to format table ok click insert vì dùng tích và đi sao về video riêng về này how to download ok chẳng dựng ai sẽ bán dựng ai download chẳng bị thi xác bay giảm nhạc là dựng insert từ lớp video chẳng cho insert miền bay dùng nói tìm mối from file tìm bí clip án tìm bấy record audio chẳng bây chúng nói nít để dựng lúc này ai riêng số từ cả ai thua bàn hay chúng nói bật tốt nhưng cho bằng hai chúng nè biết này cái đi từ lời video thằng này lời audio thằng này xử lý thằng này tại dân thầy thơ mạch chẳng dân chọn cách lời video đầy trăm thật giờ tam khlâm xa để dân chọn bằng bằng hàng chẳng dân ai cho tự khả năng playback rồi hai cho tự khả năng stream audio cho stream audio này về load máu rồi chạm về đột bình bấm bốn đi tì chiến start end này start zero rồi end là bấm bốn cho bảy bỏ chân một phay vào mà này và chẳng chậm nói ní cứ miên pi chậm nói để dương thay dương chập đam nơi chậm nói nè và hay dương mình chập nơi trăng chậm nói nè chẳng dương ai khát miền bật tông bò bạch tón cho mọi người bò có hòm dân ai ốp máu ba ốp star trăng trong nội nè chấn đầm bay chân đằng mới dân sẽ đạp để bị bệnh gối ba play tiếp mà ba chấn cắt máu dân cắt thôi dân cắt chẳng cho lúc này riêng cắt cắt hai ở trong lâm xa đây lúc này trong bàn rồi hai chọn ok
thầm bà và tập pinu máu mới tiết lúc nè có ai edit từ lơ sầm lên fade in fade out nè fade in fade out từ lơ sầm lên từng ngọn nắng tại vì fade nơi trăng chấm lạnh nè hay fade out trăng chấm lạnh nè chẳng thể tàu chấm mũi fade in fade out của ai sầm lên bắt đầu bị ti từ cổ chẳng fade in chẳng nơi trăng chấm lạnh thì mà second thứ bốn hay chọn mà vẫn về chọn ở bàn bảy bây giờ khen thì thời bị ốp lại chị bê tới chọc tạm đòn bà trăng nghiệp này nắng hay mới tiết này clip on click là bê để video nó play cứ chọn lựa on click rồi có auto tính ứng sai lựa lựa nè chờ đợi bằng gì tu tới cái pra on click bà trong lúc bắt đầu mới tiết ưu thơ ta bây giờ sẽ đạp xong lên sẽ mẹp tệ mơ thật trăng nghiệp này nè đại dương tới play hay dương stop trăng nghiệp này nè nhưng ai select lơ chấm nọt này audio nắng rồi chọn bục mạng đi những bục mạng xong qua trăng chấm nọt nắng những ai đã trăng chấm nọt nào mới tiết những ai đã chẳng tới ưu thơ ta đó chấm nọt tầm khăn này này video này audio và giờ chấm những bục mạng mới tiết bục mạng xong qua mà ba thì mới đi phí thì bảy chấm ai sai lơ giờ chỉ nè cầm nọt thả rồi còn rùm lon pi chấm nọt mũi tay chấm nọt mùi bà dân bục mạc về trăng này tì tì về mạng vì này tì tì mạng ní cứ như lẹt cái này cả bục mạc này cả para audio này cái nóng slide powerpoint ai chấm nói phải chọn mũi tiết lúc này ai nè đồ rụp hiệp ní có bán này đã rụp hiệp ở bảy sen có bán bà cho trăng chấm nói format nè trăng chấm nói ní chữ từ nói format ai chơi ra rụp hiệp để change picture จะรอรูปภาพนะได้เกิดทายยังอาจยอมมาดักบานรูปภาพไปกระเอาได้ยังอาจยอมมาดักบานยังแต่ดูแต่หรือก็ยอมเมื่อสาวยอมรูปภาพเมื่อยอมไปอินเทอร์เน็ตมา speaking cartoon speaking cartoon image okay yeah rub đi môi máu và nick rub đi với tờ chiếc nha save image đặt lên là desktop bạn rồi hái cho ta đang này change image cho là desktop mở rụng mảnh này ok ok hai dựng ai chơi em không ba video ấy này còn là chia icon via tầm ạp dụng bằng hàng như không nâng tế anh nghĩ group play dựng play này và ok, con chân cho bụng tạm lan tu sân hay lưu nè hai swan yul bằng tang tiết nâng cao nguồn bằng tang tiết tạo cho mùi nâng cam bì Microsoft PowerPoint bì bọn đọc nè hay khiêm nâng phơ video bằng hai chiêu bằng đọc tạo nô mê riêng nâng cân lực lò lò xâm đạp lưu nè và xôm complete cho subscribe cho nâng channel bọc nhầm bà đam mê tu bán video thamay